nisoenggipa sakantiko rimchaksoa da·alni gitalgipa video-na, indakemang anga da·alde recharge ka·e tangka kamaianikoba commission man·ani video-ko ra·baenga. Indakemang namnikode video-ko like ka·bo, share ka·bo aro gital mande ong·ode channel-ko subscribe ka·eba bell notification-ko on dakeming donangbo, jedakode anga gital video upload ka·joko notification-ko niksona man·a gita. Indakeming maimai dake jakkalna nanga gimikkon dake mesokanggen. PhonePe, Paytm, Google Pay-rangna batede ia apps bilongen nama recharge ka·nade, link donga description-o, re·angeming download ka·e jakkalbo. Indakeming maimai dake sign up ka·a uarangkode anga skiatjawajok, indiba process-kode aganatgen. Indakeming angni link-oniko download ka·e jakkala ong·ode na·song Gmail-chi ba Google-chi sign up ka·na nakatgen. Indakeming 4 digit MPIN on·na na·songna option nakatgen. Indakeming 4 digit MPIN on·na option nakatgipao na·song an·tangni skako jekoba number ge·briko gualjana gita dakako MPIN donjolbo, jedakode na·song recharge ka·joko ua MPIN-ko doken recharge ka·na nanggen. Indakeming ia apps gita recharge ka·a ong·ode, skang tangka add ka·e ra·chengna nanggen. Ia add balance ingipa donga. Iano click ka·eming skang tangka add ka·e ra·chengna nanggen. Angoba balance dongkuja nibo, 00-sa, 0-sa angoba balance. Indakeming iano skang add balance-o click ka·eming tangka add ka·e ra·chengna nanggen. Ia apps-ba PhonePe, Paytm-mangan apsan daka, ia uno option donggiparangan ianoba option donga. Indakemingna da·o commission-rangko niangchengna, badia sim-na recharge ka·ode baita commission man·a, TV recharge ka·ode baita commission man·a, uko niangchengna da·o. Indakeming commission-ko ninade iako kosakchi dake saldobabo, saldobode nikenga Airtel-na recharge ka·ode 2.20%, BSNL-na recharge ka·ode 4.50%, Jio-na recharge ka·ode 2%, DTH TV recharge ka·o baita man·a ua nibomo. Inon gimikko mesoka donga. Indakeming da·ode tangka add ka·e ra·chengna skang, angoba balance 0-sa. Indakeming anga gimikkon live proof dake mesokanggen, anga changgni recharge ka·e mesokanggen sim ge·gnina. Indakeming da·ode anga tangka add ka·chengna, ua add balance ingipao click ka·chengna skang. Add balance-ko click ka·ani ja·manode indake nakatgen. Online deposit, tangka add ka·nade online deposit-o iano click ka·atbo skang. Indakemingna online deposit-ko click ka·atani ja·manode indake option ge·gittam nakatjok. Anga iako click ka·atna. Iako ong·jaba ge·gittamoniko ge·sako jekoba click ka·atebo. Angade skanggipako click ka·atjok. Ia proceed donga, iako click ka·chengna skang. Indakeming da·ode proceed-ko click ka·manatani ja·manode indake nakata, enter amount ingipaba donga. Indakemingna 100, 500, 1000 dakgipaba donga. Indakemingna ua enter amount dakgipao na·song uno click ka·eming tangka gapatna gita man·gen, an·tangni ska gita add ka·na gita man·gen. Indiba unode, uno add ka·ode minimum gong-10-de ong·tela nanggen, gong 10-de add ka·tela nangtelaigen uanode. Indakemingna anga da·o 239 dakgipako recharge ka·gen jokona, indakeming anga da·o 239-ko gapate ra·chengna iano skang 239 anga gapatjok, indakemingna pay nakata, ia pay-ko click ka·atjok. Pay-ko click ka·atani ja·mano indake nakatjok, option nakata PhonePe, Paytm. Indakemingna na·songo je je donga PhonePe, Paytm, Google Pay donga ong·ode ua option-rang dingtang dingtang option-rang nakatgen. Indakemingna na·song badiachi recharge ka·gen ua apps-ko select ka·bo, angade PhonePe-ko select ka·atna da·o. Ia da·o anga pay ka·atengjok. Anga pay ka·atjok, success ong·kujaenga. Ia success ong·aha da·ode. Indakemingna da·ode iako done dakataibo. Indakemingna iako back dakata. Notification-ba sokbajok, wallet-onaba 239 sokbajok. Da·ode home screen-ona re·angchengna. Home screen-o sokbajok, indakeming da·ode ua nibo, wallet-o da·ode 239 ong·jok. Ia tangka sokbajok. Da·ode joljol recharge ka·na, recharge ka·nade ia prepaid option nakatgipa donga ia. Ia prepaid-o click ka·atbo. Prepaid-o click ka·atani ja·manode ia noksiko mande photo dakgipa donga, iano click ka·atbo. Iano click ka·atemingna na·a nang·ni mobile-o sani sani number donga, na·a sana recharge ka·na ska, uako sandieming na·a recharge ka·atna man·gen. Aro indakeming uano please enter mobile number ingipa donga. Ua mobile number uano gapateba na·a pay ka·na gita man·gen. Indakeming anga da·o skang mobile number-ko gapate ra·chengna. Ia enter mobile number-o click ka·eming anga mobile number-ko gapatjok. Indakemingna da·ode baita dakgipako chipgen, uako ninade ia view plan ingipa donga. Ia view plan-o click ka·atbo. View plan-o click ka·atjok, view plan-o click ka·atani ja·manode nakatjok, saljoljole niaibo baita dakgipako ka·gen, angade 239 dakgipako ka·gen. Iako ka·gen, angade iako da·o click ka·chengna skang. Indakemingna da·ode indake nakatjok, enter your 4 digit MPIN inemingna, da·sio aganatgimin gita dakemingna sign up ka·mitingo 4 digit MPIN na·songni dongipako da·ode iano MPIN donemingna, ia confirm ingipako click ka·atbo. Anga da·ode MPIN on·chengemingna, MPIN on·emingna anga da·ode Submit ka·chengna skang. Anga submit ka·jok, demra da·ode success ong·jokmo, request accepted ong·jok. Demra da·ode success ong·jok, jenibo. Deming da·ode home screen-chi aibojok, na·a baita commission man·rika uako nina, da·ode iako back ka·aibojok. Da·ode home screen-ona re·bajok, home screen-ona re·baode kosako gong 5-ko nikna man·enga, deming gong 5-ode commission man·rikjok. Demna changgipino recharge ka·tena mang ong·ode iachi, iaba dongaigen ia wallet-o, deming baitaba tangka add ka·dabeming recharge ka·na gita man·gen. Chanchi chipeming na·a 20 MB-ko chipna mang ong·ode ua 15-san tangka add ka·na nangenok, gong 5-ode iano donga, uadake chipna gita man·gen. Degeming anga da·o ge·sagipa sim-na recharge ka·gen, degemna wallet-o gong 5 donga, degeming anga da·o 239 dakgipako ka·gen, indakoba 239-de add ka·na nangtaijajok ong·ade, gong 5-de iano donga. Bilongen nama ia apps-de, link donga description-o, download ka·e jakkalbo na·song, mai namgijani saksana recharge ka·o, recharge changsa ka·o gong 5, gong 5 dake man·oba mai namgijanimo. Anga da·oba 239 dakgipako recharge ka·taigen, degemna gong 5-de ianon wallet-on donga, da·ode anga 239-de add ka·na nangtaijajok, da·ode anga 234-san add ka·na nangaigenok. Degeming anga da·ode ia add balance-o click ka·eming da·oba 234 tangka add ka·e ra·chengna skang. Anga skanggipa da·o ia add balance-o click ka·eming tangka add ka·e ra·chengna, ia add balance-o click ka·chengna. Online deposit-o click ka·tengjok. Da·sio gitan option ge·gittam nakataijok, anga kosaknikon select ka·jok, demna proceed-o click ka·jok. Demna da·o iano enter amount gipao anga da·o gapachengna 234, 234, 234 gapajok, demna da·o pay ka·tengjok. Ia successful ong·jok da·ode. Deming back dakangaibo. Iamo wallet-ona 234 sokbajok da·ode. Message-ba sokbajok bank-oniba tangka debit ong·gipaba. Deming home screen-ona re·angchengna. Home screen-ona re·bajok, deming da·oba ino 239 ong·taijok. Refresh ka·jok anga, 239 ong·taijok, deming da·oba joljol recharge ka·angna da·oba da·sio gitan ua prepaid-o click ka·chengna. Da·sio gitan anga number-ko gapatjok, deming number gapatani ja·manode da·ode baita dakgipako ka·taigen, uako niangna da·oba ia view plan gipa donga. Ia view plan-o click ka·atbo. View plan-o click ka·jok. View plan-o click ka·jok, deming da·ode, dege sale niaibojok. Dege saleming. Deming da·oba 239 dakgipakon recharge ka·taigen. Deming anga 239 dakgipakon da·oba select ka·chengna. Indakeming da·ode dege da·oba nakataijok. MPIN on·a, MPIN gapatbo, 4 digit-ko, degemna confirm dakataibo. Anga da·o MPIN on·eming gapachengna skang. Anga MPIN on·eming gapatjok, demna da·ode nibo request accepted ong·jok, successful ong·jok. Dem da·ode home screen-ona back ka·aibojok. Iako da·ode back ka·ataibojok, home screen-ona re·angaibojok. Da·ode home screen-ona re·bajok, demna da·ode nikna man·enga, da·ode gong 6 man·rikskajokmo, da·sio gong 5, deming da·o gong 6 man·rikskajok. Dege na·song recharge ka·na gita man·gen. Changsa recharge ka·o gong 5 dege man·a ong·ode, mai namgijanimo. Changgni recharge ka·a ong·ode gong 5, gong 5 ong·ode gong 10 man·a ong·ode. Indakeming da·alni video-de iasan, nisoenggipa sakantiko mitela. Degeming video-ko namnikode like ka·bo, share ka·bo. Deming name nikama nikjama, comment-o aganate nibo. Changgipino gipin video-ko niangna, bye bye.